already 9 tarik khna tabuk budoi 12:30 tam honni 12:30 jora tamkha जों सिनि मैडम सिनि बसाल कदक मातयै आगे सिनि महारानी आयं देमदुं बखागो तंगमानि हाथाय कुसुगो मंदिर हाइख्लायै थापं कुसुगो सडनली बिनि नग रक बायै फ्लाट फैमानि बिसिंगो otaklani flatja agini sekane flatono bini pukti kotor tomone abo bai thangka nok gaireng tomone abo baija ola bini takubu khurok yango moharani pur ekba ora moharani komalpur ni moharani santi bazar kana bongni para ora sini tamo para hinjan sadu kami para ora phayei bahaino bini takubu khubbai borok para kaisano tonglayo tamuke 3 boshor tei boro wani nok tangoi bolong hai gaireng hai kai tangoi botong jamani ora belai dabat bagan bisingo thairok susu khlai sing sini wan sokma bai IPFT ni bekhak tei sini yod IPFT tei ora moharani sini IPFT division committee जों jotono khabaksa khlaiयै जों tini bini nokno tangoi rwnani bagai tiniya miya fro hneimano abo 8 tarik maneno miya hayongi thangka tini to already 12:30 tabo khonni tamui tongo tini sapung जों phungni simi phailaiयै kebuba pala hakor chokha kebuba bukhangra laikha kebuba podri por khlaiयै satung kutung mani bisingo phano जों sini madam buni nokna tangir nani bagai जों wan soklai themani ba je paya sak जों kipilya hai hini wan sokli themani no tamuke bazara thangai podri por manai nanani thangtani bo local bazara manai man thageni bagai samti bazara ma thangka ekaba komalpura ma thangka halahali ma thangka aba ekabang ma bazara manai podri por thangai nanani thangtani bo जों lelai thangka manai sokpainani oni bagai baksa manai sokpaika baksa sokpaya haikono जों tanglaikha tabo khnatei kwnai kathamso khlaiयै tei finishing rwnani baki tongko engka belai khana ang hambai marogo sini yod IPFT ni bodol rokno tei sini moharani division committee IPFT ni sini adong rokno tei oro local ni hoite boni takubu khurok bahaino belai khana जों bai baksa khlaiयै sapung sungbai baksa samang tanglaiयै tongno chuba phaikya era amseni takubu khurok bahaino sini tak kudiram riang bo bahaino sini BSC chairman vice chairman bo sungbai baksa tini sapung tei boni team जों belai khana khas sangka tini omo hai khlaiयै sini madam bo 3 boshor ora jaga bo gaireng tangai gaireng hai khlai nok tangai gaireng gono bo 3 boshor katekha bono जों sini je hamjakmani phanbai khlaiयै जों bono chubachoni bisingtwi bono जों nok tangai nok kahamo tongsitung bo actually pujari bo khlaio bo thangnayo oro sopainani sakango hatai kusugo bo gaireng tangai aro no bini mataina tei bo suriwi tongo ara pukri kotor kaisa tongmani a pukri bo bai thangka bini gaireng bo bai thangmani yagulo bini takubu khurok rihonai naharei khairok susu khlaiयै aro parago tomthaimani aboni bagai bono bahaino belai khana hambai boni bosabu kwrui bini tamai hin nukhung khajak bo kwrui bo saisung chuchuk si tamokhe takubu khuk tongo bini bongsa adi tongo tamokhe boni nukhungni ongui hingkangkai bo saisung no aboni bagai जों khairogui bono chubanani bagai tini phailaikya sini Amit Debbarma tongo Torun Debbarma MW ni tongo yod IPFT ni GS Maino Singh Jamatia tongo tei sini kobangma oro local leader rok bo tongo abuna bagai जों tini tabuk bahaino 12:30 जों tabuk si samang yakalayo जों tabo samang yakarei जों jani ja nogo जों kiphilainai tei khnani salo bahaino kwnai katham khlaiयै labor जों oro local bo tongnai division committee ni leader bo tongnai khnani salano जों bini amo nokni samangno motamuti paisogrui manana hne जों kha khlaio aboni bagai ta bini
belai khana ang sak bahino tini salsa suti namane hayong kha bini nok ni samang tangir nani bagai bono chubana ni bagai tini phale mani bo belai khana ang joto sini team rokno ang ani personally hamjakma te khairokma te belai khana asok satungo nok hukni samang yakarai phainai rokno bahino belai khana ang hambai ma yakoro te sini madam bo bahino jono dipone mai phatisa bo jogaloi ora প্রায় sini 40-50 jona ekaba 60 joni upor kasna kakna jotono diponi phatisa mai bo belai khana khatungmani bisingtei bo jono charaka bo chubaka hambai